Pesta. Mis sa arvad? Või on see buss raoste läinud? Iga mees on oma saatuse sepp ja oma õnne valaja. Ükskord prahvatab vim, mis kogunen salaja. Mõisahad põlevad, saksahad surevad, mets ja maa saavad meitele, ja meitele, ja meitele, ja meitele, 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 ja meitele, ja meitele, ja meitele, meitele, meitele. Iga mees on oma saatuse sepp ja oma õnne valaja. Ükskord prahvatab vim, mis kogunen salaja. Mehed, Tallinn pole enam kaugel. Tallinnas on meil toetust oodata. Seal on Ivo Schenkenberg enda ümber Eesti soost vabatikke kogunud ja teenib nüüd rüütelkonda. Me peame selle salga koos Ivoga oma nõusse saama. See pole lihtne. Ma tunnen Ivot. Siis võtad ühe mehe endaga kaasa ja lähed temaga aega viitmata Tallinna. Aga kihlus? See mure ei jäta minu hooleks. Olgu. Meie põleme, meie sureme, siis ei jää enam ühtegi orja, ei ühtegi orja, ühtegi orja, ei ühtegi, ühtegi peremees, ei ühtegi orja, ühtegi orja, ei ühtegi, ühtegi peremees.